Nemeng ke. Anke? Nemeng ke. Ah, non ne girlfriend means. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So don atum, non ke apor 12 PM ne dolo. And lasi kadokave aphan good afternoon. Si kadokave ta me phone lang pusi ning thelo. Don atum, neli dak Kohima pen hem vang-et pen pini abang ke 2 days an kechoklo. Anke ladak non ne kedo abang ke dak bagan si do. Mane tea garden he. Ke lasi pini abang sa keveji pi hala. And pini abang ke nangtum aphan isi special hedi nangpaklangji do, athe abang ke nangtum pachudu hula ne Q&A ke post nangtum nang-arjudun mati di hala. Em nang girlfriend amen nangthan tha pi he. Lasi amen abang ke nangthan thelo, direct arji si nangpaklang phitpo pulo. Athe abang ke ne hem asor ta hedi dak bagan along si do, hala abang ke. Don atum, lapu lo jo, lapu henlo netum asa abang ke. Em, lapu ta do. And then lapu anta kelang kelang lo asa abang ke di. Lapu anta kelang kelang lo. Sitame lapu abang ke pachuneng si ke-e la. Amatsi ingram ta ingram-o an. Sitame lapu an abang ke arji ding-olo ke-e abang ke. La abang ke around 10 years an bak dolo ke-e hedi. Neli hem penang arji dinglo mati di kedo de. Laso apotsi jo pangthai abang ta avedetlo, la abang ke dak kam klem ave mati di, anke hala ne bong ta hem abang ave, anke ne ta abang ave. Amatsi hem ne pun avelo, keklem abang patang avedetlo. Abang ke ingram chailo, laso jo abang ke e ke-e lang he. Atame adung arai abang ke pangthai meji mati. Pining abang first time lang ne sa keveji hedi, ve pen. Kopi aka? Kechulok la. So, lagi adon atum, adha ave ala. Pini abang ke ong-e anta 20 kgs nen veji. These are the special guests. Hi, bana. Hi. Nangmen pi lo ka? Nangmen chethan ta, nangmen ke? Nangmen ke. Anke? Nangmen ke Richard. Dak le lang, dak le, dak le lang. Nangmen ke Richard la. Nang Richard la, puji di. Richard Ronghang pune ta. Ronghang. Thosep ma? Thosep ma? Nang dak choji. Pitholo lang. So don atum, pamu pen ne pu hedi. Nangtum aphan nangpaklang ke? Limu kecho. Okay. Ne sepu akleng lo dei. Amen ke Recho pu. Okay. Okay. Nangtum nangkarju hedi. Girlfriend paklang tha pa. Lahenlo ne girlfriend means ne piso lo. Amen ke kopila Mirbon, Mirbon Killingpi. And pu Deithor ahin pensi ne van. 2017 ne lom dei itum pen. An lo. Anke kopila ho, sa veji pu dei itum. Pini ke veji. Lake ne pola, anke lake ne paila. Blogger mana ta. Cholo bang ke ne teman bang. Ke lake Recho gunda la diga. Bedam mang bo, mala chulang ma. Tho bega. Habi side don atum, tum arong ke. Sa di arvo avedet non dhu bang di, do arvo avedet ong-e ya he. Lake ding ding ve pui pui po, lang det le, changtom ke. Kevi ta ong-e di ko-an lo, 20 kgs nen veji ko bo di. 20 kgs veji keveji ta. And village lifestyle ke lapulo don atum alam abang ke hedi. Itum ke ti aso pinang mati ke choklam ke cholong di ya. Nelitum non abang ke sa keve ketanglo, and hapupet recho pai abang vanlo, non last a-trip hedi. Patepni nangthok lo jo. Okay. Patepni nangthok lo. So non abang ketanglo. Ke hala last angtong vanlo. Okay, gunda. Tanglo ma? Last lo bo? Do. Arvo mesen ma dak ke? Mini lo isi, vat lo. Lep rinu. Alam abang ke jo lason hedi, machar chu-etlo jo, lason. Pabudum lo alam abang ke. Chitim he, chitim chegal. Dam nang abang ke. Adam po. Chaho. Dasa thok dampo mati. Inggi theng nang-etpo. Lapu, lapu, ba. Bye bye. Bye bye. Tata. Good morning. Oh, ardi khoi ho. Si dolo to pini alam arjan ke pon lo chetong thanam mo por break and choro lo. Nangkelang dun po hedi. La ta kaboja thektik jo lo jo jo. Labang ya kaboja thektik.